Kpefia mi bɔkɔ míaƒe nukpɔla veviwo eye ade gama su be egbe ŋkeke nye nyadzɔdzɔ mi ƒoƒu le dukɔ kple xexeame godo na aɖewo mia gbɔ le Avenor TV kpɔlixɔ me. Yɔmba tsi dzɔm Happy Dara me aƒeame nɔ ge kple míaƒe dukɔme godo nyadzɔdzɔ hekpe ɖe amuganutome nyadzɔdzɔ ŋu ale be Emmanuel ku ɖeka va yi dzi kple míaƒe asitsanyawo hekpe ɖe gbeta nyadzɔdzɔwo nenema ke nye modzaka ɖe nyawo ŋuti. Ke miwɔ ɖeka kple mi le Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Ate ŋu age ɖe mía dzi hã le www.avenortv.com. Ne míava ta nyawo ƒe akpa dzia le dukɔme godo nyadzɔdzɔwo gome eme kɔ be IGP nye gbeɖelaga ne kpovitɔwo le dukɔ me etsa le kpovitɔwo ƒe tanɔƒewo katã be yeakpɔ leke woƒe dɔwɔ ekokɔ yi mee ɖa. Le ameganuto me nyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzi ne míege ɖe wòti nutoa me wode dzesi be wokpɔ aƒetɔ aɖe ƒe ŋutilã kukua yi ke tame le ŋu. Le míaƒe asitsanyawo me wo eɖi ɖe go be Bet dɔwɔƒewo katã woxe adzɔga yi ke ƒe home nye miliɔn 530 sɔŋ na dziɖuɖu le eƒe 4 yawo me heye mí eƒo ƒu hekpe ɖe míaƒe gbetanyadzɔdzɔ kple modzakaɖenyawo ŋu wo míagbɔ ɖo ge. Ke míage ɖe nyadzɔdzɔ ŋutɔ me. Dr. George Ekufo Dampare amee nye gbeɖelagã kpovitɔwo le dukɔ me ade dzesi ye egbe ŋkekea dzi ke nye eƒe dzinu 6 ƒe ŋkeke 7 gbe ge ɖe dukɔ me be yeatsa kpovitɔwo nɔƒewo katã be yeakpɔ leke woƒe dɔwɔwɔ kokɔ yimee ɖa. Nyateƒe woƒe dɔwɔwɔ atsyɔ dze ma nenye be wo exɔ wokɔ nya vɛ na wo ɖe leke wokɔ nya xɔmee leke wokɔ nya me dɔwɔmee. Ya abe ame yi ke le kpovitɔwo katã ŋu le dukɔ me enea, enye eƒe dɔdeasi be wòadze gbagba akpɔ ale yi ke kpovitɔwo ƒe dɔwɔwɔ kɔ yimee. Nenye be kpɔtsɔtsɔ aɖe le eŋua, wòadze gbagba aɖe wo ɖo. Susu ma ta eɖo ŋkeke ya tɔxɛ anyi be yeatsa age ɖe woƒe dɔwɔƒeawo me akpɔ ale yi ke wokɔ dɔ wɔmee hafi ne yeanya afɔ yi ke yeaɖe ɖe ŋgɔgbe. Ale be le nenem ƒe ɖoɖo ya mea, ŋdi ya eyo nye be egee nye Ghana dukɔ katã ƒe toxɔdu ta. Edze gɔme tso afi ma eye wòdze gbagba ege ɖe Amasaman kpovitɔwo ƒe tanɔƒea ale be yewoge ɖe afi ma de dzesi nu ɖeka eve aɖewo. Abe ale ke kpovitɔwo ƒe dɔwɔwɔ le ene yi ke nye be woadze gbagba akpɔ dedienɔnɔnyawo gbɔ le dukɔ me akpɔ ɖa be amegbetɔƒomea ƒe agbe le dedie. Nenema kee ameƒomea hã wole ɖoɖo yi ke ŋu wòdze be woanɔ. Nenye be nane dzɔ ɖe ame ɖe dzi wòko nya vɛ ne woate ŋu awɔ wo me dɔ na amea be ŋutifafa nava abe woƒe dɔdeasi enea, nenem ƒe nu ya ege ɖe nenem ƒe teƒea helé ŋku ɖe wo ŋuti be yeakpɔ ɖa be aleke tutue edɔ kɔkɔ yim le akpa ma hafi yeaga aɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe. Eyi ke wòde dzesie be abe nunɔla enea, ehiã be nenye be elia, akpɔ ɖeke viwòwo ƒe dɔwɔwɔ kɔkɔ yimee ɖa be nenye be afɔɖeɖe aɖe dzi yim menyo oa, nàte ŋu aɖɔ wo ɖo. Nenema kee nenye be wo dɔ wɔm adodui me tɔ hã, nàgade dzi ƒo na wo be woayi dzi nyuie. Eƒe akpa ɖe koe wònye. Susu ma tae ame ke ge ɖe gbɔdɔme fiae gbagbadze ge akpɔ gbɔ be kpɔtsɔtsɔ yiwo katã ke yeade dzesi le woƒe dɔwo ŋua, yeadze gbagba aɖɔ wo ɖo. Nenema kee wo ede dzesi be aleke ame aɖewo nɔ nu ƒom le dukɔ me alo nɔ nutsotso nam be yewokɔ nya yi ne kpovitɔwo me womedɔ na yewo nyuie o kple nya bubu ɖewo yiwo ke dona tso kpovitɔwo ƒe akpa dzi yi ke wode dzesi be nye tsitretsitsi alo enye dukɔmeviwo ƒe nuxaxa. Le gege ɖe kpovitɔwo nɔƒe ya fia, yewo gbagbadze galé ŋku ɖe nenem ƒe nuwo katã ŋuti ke ame sia ame woƒe dzo nadze eme ale be nenye be konya yi ɖe kpovitɔwo gbɔ woate ŋu awɔe na wò le se tsi ŋu. Nenema kee nenye be kpovitɔwo li hã woƒe dɔwɔwɔ nate ŋu adze atsyɔ yi ke awɔe be nu sia nu nanɔ eteƒe le dukɔa me. Aƒenɔ Ellen Ama Darku yi ke enye NPP dunyaheha ƒe nyanuɖelawo dometɔ ɖeka bia tso ŋgɔnɔlawo na National Food Buffet Store Company gbɔ be woadze gbagba axe efe yi ke le wo ŋuti alo fe yi ke woɖu le dɔwɔƒe yi ke ena nuɖuɖu nenem ƒe dɔwɔƒe gã ya hafi womana ɖe senior high school alo titina sukuwo me hena sukuviwo ƒe nuɖuɖua. Efe yi ke woɖu le wo ŋua, woadze gbagba axe nenem ƒe fea na wo kple susu be woadzudzɔ dodoɖeablɔdziwo wɔwɔ, adzudzɔ nenem ƒe dɔwɔƒea me mɔmlɔ vivivo yi ke agahe nu bubu kɔ vɛa. Ehiã be woalé ŋku ɖe eŋuti na wo. Eɖe eme be egbee nye ŋkeke 3 sɔŋ yi me ke nenem dɔwɔla yawoa, wova nenem ƒe dɔwɔƒe ya me tsi mɔmlɔ ŋgba wotso gbe be yewoaxɔ yewoƒe ga gakea ɖeko va dzedzem abe ame yiwo le ŋgɔgbe ne nenem ƒe dɔwɔƒe ya wome ɖeke tsɔm le me na wo yi ke atɔ ɖe wo ŋuti aƒo nu kple wo be wɔ ga meli fia haɖeke woagbɔ ɖo aɖaŋu ɖe kple woa womewɔ mo ɖeko va wo ŋuti to yinyi nenema menye nane yi ke dze atsi o medze ame o medze yewo susu ma ta hiã be woatso aƒo nu kple wo axa woƒe fea na wo kple susu be woate ŋu atrɔ ayi ɖe dɔme wo hã woate ŋu ava wɔ dɔ dzidzɔtɔe. Aƒenɔ ama yi dzi hegblɔ be nyateƒee wònye be wo eɖe me be Ministry of Education yi ke nye dɔwɔƒe yi ke kpɔ agbalẽsrɔ̃nyawo dzia metsɔ ega na yewo be yewo ne kɔ xe nuɖuɖu ƒe fe o gake nenem ƒe dɔwɔƒe ya yi ke nye dɔwɔƒe yi kpɔ agbalẽsrɔ̃nyawo dzia do fia gbɔgblɔm be yewo etsɔ ga na nenem dɔwɔƒe ya yi ke nye National Food Buffet Store ka yewo tso ega nɛ ale be ehiã be eyime ke wo hã gbɔgblɔm wokɔ ga nɛ yɔ dɔwɔƒe yi ke kpɔ agbalẽsrɔ̃nyawo dzi ehiã be woado go ava ƒo nu aɖe nya ɖe me be nyateƒe yewo ko agbalẽ ga na wo vava ale be ŋkume kple ŋkume nakpe le xema megbea nenem ƒe dɔwɔƒe ya woadze gbagba axe fa na amewo be woawo hã woate ŋu atrɔ adzoe ɖe dɔme ava wɔ dɔ be nu sia nu nate ŋu ayi edzi nyuie. Míaƒe nukpɔlawo ŋkeke 3 sɔŋ nye eya yi me ke dɔwɔƒe yi ke na nuɖuɖu dziɖuɖu hafi wòmana ɖe sukuwo me yi ke nye food suppliers alo national food suppliers woa wode dzesi be dziɖuɖu eɖu fe le yewo ŋuti ʋu efe eve katã nyia dziɖuɖu mexe fa na yewo susu ma ta wo dodoɖeablɔdzi wɔm gba wotso gbe nenye be ŋke wole tsi kɔa wo zɔzɔli va nɔ anyi ɖe nenem ƒe dɔwɔƒe ya me be yewo axɔ yewoƒe ga gakea dziɖuɖu me ŋke me medem na wo egbe nye ŋkeke 3 sɔŋ yi ke wole nenem ƒe teƒea ale be wode dzesi be le ŋgbe ŋkekea dzia eɖewo ƒe lãme va gblẽ ɖe ale yi ke wogoto mlɔm le afi ma mu he wo ɖum ta woƒe lãme va gblẽ dɔyɔƒe ke wova edo ɖo ale be wogbɔgblɔm be ale yi ke nua va yim fia enye nane yi ke gɔmesese meva asi nɔ mo eya ta hiã be woatso ɖe wo ŋuti axe woƒe fewo na wo be woate ŋu atrɔ ayi ɖe edɔ me elabe woƒe nyanuɖela de dzesi be ega menye yewo ŋutɔ yewoƒe ga yewo kɔ dɔ wɔm ke boŋ gadzraɖoƒe yewo va do gawo le hafi kɔ dɔ wɔm eya ta nenye be yewoƒe ga le dziɖuɖu ŋuti ye mexi na yewoa efia be yewo hã ale yi ke yewoawɔ hafi axe fea na ame yiwo ke gbɔ yewo dui la eva kuxi zum susu ma ta hiã be woaxe fea na yewo. Ke Dr. Apak eɖi gblɔ be nyateƒee wònye be nenye be dziɖuɖu mexe fea hafi kɔsiɖa ya wu ŋua wo sukuwo katã tu ge elabe nuɖuɖu me anyi nɔ ge ne sukuviwo woa aɖu o. Gake dziɖuɖu gbɔgblɔm fia be nene ƒe nya mele eme o nenye be yewo mexe fea o hã wome sukuwo tu ge o. Sukuviawo gate ŋu nɔ ge sukuviwo ne sukuxɔme asrɔ̃ nu. Gake aƒenɔ ama gbɔgblɔm fia be hiã vevie be woadze gbagba axe ame yawo ƒe fe na wo be woatrɔ ayi ɖe woƒe nɔƒewo elabe afi wolea wofu kpem ŋutɔ aleke gbegbe. Le egbe ŋkekea dzia NPP dunyahehawo wu woƒe numetete kpɔwɔna yi ke gɔme wodze va yia wo ewu enu egbea ale be ame mamlɛatɔ yi ke ƒe nume wote kpɔ nye aƒetɔ Francis Addai-Nimoh yi ƒe nume wote ekpɔ tso nyitsɔ adzoɖa ƒe dzinu androa ƒe nukeke etɔ̃a gbe ke va yia NPP dunyahehawo dze ame yiwo katã tsi tsitre yi nye amewo me wosɔ yiwo tsi tsitre be yewo atsɔ aflaga na NPP dunyahehawo dze woƒe numetete kpɔ kpɔe be wodze ne dɔ vava hafi woatsi ame yi ke wokpɔ be edze na nenem ƒe dɔ ale be le nyitsɔ adzoɖa magbea wodze gbagba ete amewo me tɔ ƒe nume yi ke nye bubutɔ Bawumia, bubutɔ Alan Cash kple bubutɔ Opoku ale be le ŋkeke enea gbe hã wodze gbagba gate ame aɖewo ƒe nume kpɔ etsɔ yi ke va yi nye ƒe dzinua ƒe nukeke atɔ gbe hã wogate amewo me etɔ ƒe nume ke esusɔ ame ɖeka nenem ƒe ame ya nye aƒetɔ Francis Adai ale be egbe ŋkekea dzia wogbɔ te hã ƒe nume kpɔ ke le ƒe numetete wɔna ya ƒe akpa dzia agbalẽdzigla ne nenem ƒe numetekuha yi ke nye aƒetɔ Evans Nimako eɖi gblɔ be nyateƒee wònye be yewo kɔ ame yiwo katã ƒe nutsotso ɖoɖo yi ke le wo si na dukɔ kple dunyaheha siaa gakea ehiã be yewoagbɔ alé ŋku ɖe eme hafi atsia ame yi ke yewokpɔ be edze na edɔ elabe yewodzi be yewoawɔ nu ɖe sia tututu na ame ɖe sia ɖe ta yewome nu fitifiti aɖeke wɔ ge yi ke ame ɖeke nava se veve ɖe nɔvia ŋuti o. Eya ta wo katã wokɔ woƒe ɖoɖowo vɛ susu ma ta yewo ŋku lé ge ɖe eme akpɔ ɖa be meka tututue nye yeaƒe ɖoɖo eye yewodzi de ge abe dunyahehe ene kple dukɔ katã kple susu be yewo atsia nenem ƒe ame yawo ale be le ƒe dzinue nyi ya gbɔna ƒe nukeke 29 gbea yewo gbɔ ge asrã nenem ƒe ame yawo me wɔ susu woame atɔ̃ hafi woakɔkɔ ayi ɖe ƒe dzinu 91 ƒe nukeke ene agbe ahava da akɔ atsia wo dometɔ ɖeka wɔ atsɔ aflaga na. NPP dzinyaheha hena ƒe 2020 na ƒe akɔdada na dziɖuɖu blibo na asu yewo si. Ne míege ɖe Ayawaso Central ametsiaŋutoa me wode dzesi be Ayawaso Central ametsiaŋutoa dzikpɔlae nye bubutɔ Alhaji Mohammed Ababiom Koe eɖe asi le dɔ ŋuti abe nutodzikpɔla ene. Agbalẽ yi ke wòhe ɖe go na dziɖuɖu alo dukplɔla nana wòda ŋkɔe Kufuor Addo le ƒe dzinu Andrea ƒe nukeke eveagbe de dzesie be nyateƒe ma enye eƒe dzidzi vevie be yeawɔ dɔ asubɔ yeƒe nutoa nenema ke yeadze agba wɔ dɔ ne dziɖuɖu gake lãmesẽnyawo meva de ye dzi o ale be yeƒe lãmesẽnya meva afɔ tsɔm o yi ke nene ƒe lãmesẽnya ƒe afɔ matsɔmatsɔ va wɔe be yemete ŋu yeawɔ dɔ abe nutodzikpɔla ene o eƒe dɔdeasiwo katã ko yeva egblẽ wo ɖi yemete wɔwɔm o. Susu ma ta ehiã be yeaxɔ gbe ɖe eme ava kpɔ ye ɖokui gbɔ elabe afia yele fia yehiã na gbedada ehiã be yeaxɔ ɣeyiɣi ava da gbe le ye ɖokui ŋuti ale be nenye be yedzo yi ɖe gbedaƒe le ye ɖokui ŋuti hã ŋutɔ mete anyinɔ ge liʋo nenema o. Wohiã ame ɖe yi ke anɔ anyi awɔ dɔ abe nutoa dzikpɔla ene ta yeagbalẽa ŋlɔm be yeaɖe asi dɔ ŋuti boŋ ne yeadzo ava kpɔ yeƒe lãmesẽnyawo gbɔ kple susu be ame yi ke nutoa kpɔ be edze awɔ dɔa woatsia akɔkɔ da ɖe nenem ƒe assembly me be woawɔ dɔ akɔkɔ yi ɖe edzi. Eɖe me hã be yele klalo ɣesiaɣi be nenye be yeƒe lãmesẽa yeawɔ dɔ ahado nutoa ƒe ŋgɔ ɖe ŋgɔgbe nenema ke nye dziɖuɖu hã yeadze gbagba awɔ dɔ le dziɖuɖu ƒe akpa dzi aɖe yeƒe ŋutete ɖe go abe dumevi ene hena dukɔ ƒe ŋgɔyiyi. Míaƒe nukpɔlawo etsɔ yi ke eva yia le sewɔtakpeƒea me wo enɔ anyi ɖe ese yi ke wokɔ alo nya yi ke wokɔ da ɖe anyi be sewɔtakpeƒemenɔlawo nada asi ɖe edzi wòazu se yi nye etsitre ŋutsu kple ŋutsu alo nyɔnu kple nyɔnu ƒe dɔdɔ ŋuti le dukɔ ya me ŋutia. Ese mawo elé ŋku ɖe eŋuti tso ale be sewɔtakpeƒemenɔla vovovowoe nye ame yiwo ke eƒo nu de nenem ƒe ese ya me. Wo dometɔ akpa gãtɔwoa woda asi ɖe edzi be ne wowɔe wòazu ese vavã ke ame ɖeka eve aɖewo koe wodzi be yewoase numekɔkɔ aɖewo ku ɖe nenem ƒe enu ya ŋuti. Ale be bubutɔ Bernard Ahiafor mee nye sewɔtakpeƒeme la na Akatsi Anyiehe ametsianutoa hã ƒo nu geɖe kɔ ku ɖe nenem ƒe nya ya ŋuti wòde dzesie be enye nane yi ke wòhiã be woada asi ɖe edzi wòazu se eya ta ele mɔkpɔkpɔ me hena asidada ɖe nenem ƒe nu ya dzi. Gakea aƒetɔ Sam George yi ke nye sewɔtakpeƒeme la na Ningo Prampram ametsianutoa tsitre ɖe mefia kplikpaa gbɔgblɔm be ame yiwo katã ke le dukɔ ya me ahiã be woaɖɔ ŋu ɖo le woƒe nuƒoƒo me. Ne wo dometɔ aɖe menya yi ke wòdze gbagba ƒo nu abe ɖo asi dam ɖe nenem ƒe nu ya dzi enea, ehiã be woahe to nɛ. Vevietɔ nye nyadzɔdzɔdɔwɔƒewo kple sukuwo yiwo ke aɖe mɔ da ɖe anyi be woava do bublu alo nyadzɔdzɔdɔwɔƒe yiwo ke aɖe asi woƒe nyadzɔdzɔdɔwɔƒewo ŋuti be amewo nage ɖe afi ma ado bublu nenem ƒe ŋutsu kple ŋutsu alo nyɔnu ƒe nyɔnu ƒe dɔdɔ ya yi ke ahe nane yi ke madze edzi o kokɔ va dukɔ mea, woahe to ne nenem ƒe nyadzɔdzɔdɔwɔla loo alo nyadzɔdzɔdɔwɔƒe ya. Nenema kee nye suku yiwo katã ke woanɔ bublu dom ŋma alo nenem ƒe nuwo wɔm le sukuwo mea, nenye be asi su nenem ƒe sukuwo dzia, woahe to na wo vevie. Ede dzesi be suku aɖewo le Ghana dukɔ ya mea, wokɔ nenem ƒe nu ya ɖewo kɔkɔ woƒe nusɔsrɔ̃wo me dem xoxo eyi ke fia kɔtɔe ko wogbɔna nenem ƒe nuwo fia ge alo gbɔna srɔ̃ ge le sukuwo me hã nɔ wɔwɔm. Eyawo katã yewotsi tsitre ɖe eŋuti alo dukɔ tsi tsitre ɖe eŋuti. Eya ta nenye be nyadzɔdzɔdɔwɔƒe aɖe menya o ye wòkɔ eƒe nyadzɔdzɔdɔwɔƒe da ɖe anyi alo nyadzɔdzɔdɔwɔla aɖe menya o ye wòva bublu do nenem ƒe nu ya le woƒe nyadzɔdzɔdɔwɔƒe be nuwo yi dzi ne woawɔea, efia be nyadzɔdzɔdɔwɔƒe ma ele nya me, woahe to nɛ vevie. Nenema kee suku yiwo katã ke anɔ nenem ƒe nu ya wɔm le sukuwo mea, woahe to na nenem ƒe sukua yiwo ke woanya be nyateƒe wohe to na yewo vavã. Nenema kee nye Rev. John Ntim Fodjoa yi ke nye Sewɔtakpeƒeme la na Asim Krowa ametsia ŋutɔ hã ɖi gblɔ be nyateƒee nenemae wòle nye ma. Nenye be asi su ame ɖe dzi alo de dzesi ame ɖe yi ke nenem ƒe afɔ ya ɖe hebublu do nenem ƒe nu yaa, ehiã be woahe to nɛ vevie. Susu ma ta amesiame neɖɔ ŋu ɖo elabe Ghana dukɔ Afrika nyigbae wònye eye be meda asi ɖe nenem ƒe exlɔ̃nu ya dzi o. Akpe míaƒe nukpɔlawo me ewu dukɔme godoo nyadzɔdzɔ ŋu ɖe afia. Megbe na matso vie ne metrɔ va mía ayi dzi kple amuganutome nyadzɔdzɔwo. Míaƒe nukpɔlawo míedzi kple amuganutome nyadzɔdzɔwo. Ne míege ɖe Oti nutoa me yi ke nye Kutuose nyagbe du tɔxɛ ɖe le Krachi West nutoa me, wode dzesi be nutoametɔwo woke ɖe ŋutilã kuku aɖe ŋuti le egbe me. Wode dzesi be ŋutilã kuku ya nye ŋutsu ƒe ŋutilã kuku. Wokpɔe wòle mama yi ke eta mele eŋu o. Nene ƒe nu ya edzi ŋɔ na nutometɔwo ale gbegbe be wokɔ to dzi na woƒe assemblimenɔla yi ke nye Aƒetɔ Philip Donkor be neva kpɔ nuteƒe na yewo. Nu ye yewokpɔ fia nye ya enye nane yi ke dzi ŋɔ na yewo ale gbegbe. Ale be meke assemblymenɔla eƒu du ge ɖe afi ma wòkpɔ nua, ekɔ to dzi na kpovitɔwo. Kpovitɔwo ƒu du ɖe wo dzi hege ɖe nenem ƒe teƒea heva ko aƒetɔ ya ƒe ŋutilã kukua kɔ da ɖe kpefafa dzi. Eyi wònye aƒetɔwo medze si ɖe anyi tsã o ye eta hã mele eŋu o ta womede dzesi aƒetɔ ya nya me yi ke tutue wònye o. Ke yi me ke wokɔe da ɖe kpefafa dzia, kpovitɔwo dze nugɔmekuku kɔ ɖe nenem ƒe nya ya ŋuti. Nutometɔwo de dzesi be nenem ƒe nu ya wɔ mo ya na yewo elabe enye nane yi ke va dze yewo kpo. Nenem ƒe nu ya mebɔ ɖe yewoƒe nutome nenema yi ke woatso ko aɖe ame aɖe ƒe agbe ɖa aɖe eƒe teƒe aɖe akokɔ dzoea, ao mewɔ yewo nenema alo menye nane yi ke dzɔ le yewoƒe nutome kpɔ nenema o. Ta yewonɔ nazã bum be anye ame aɖee wɔ nenem ƒe nua hekɔ yi ɖe gbɔgbɔ aɖe wɔƒe alo ekɔ yi ɖe vedu nane wɔƒee loo alo ekɔ yi ɖe nane wɔƒe yi ke vɔvɔ̃ va ɖo yewo aleke gbegbe elabe ame sia ame ƒe dzi va tsi aɖaŋu nɛ. Vɔvɔ̃ va ɖo gbe ŋu na yewo ne be yeado go ayi ɖe xɔ godo hã evɔvɔ̃ me elabe nu yi ke dzɔ enye nane yi ke edzi ŋɔ na yewo aleke gbegbe. Susu ma ta wo edom ɖe dedienɔnɔ nyadzikpɔlawo be woadze agbagba anya aƒea na yewo enumake elabe afi ke ŋu va ɖo fia yewoƒe agbewo le xaxa me. Ame yi ke tutu eɖe afɔ vem aɖe nɔvia ŋutia, yewomenya ne yewo dome wòle loo, yewo ŋuti wòle loo alo edzidzi tso yewo gbɔ o. Nenye be wòdzidzi tso yewo gbɔ hã, zi ale si ke wodze wɔwɔ le afi ma xoxo efia be yewoƒe agbewo le xaxa me. Susu ma ta hiã be woadze agbagba anya aƒea na yewo be yewoƒe agbewo nanɔ dedie gbeawotsyogbe elabe agblededue yewonye. Nenye be ŋke agbeawotsyogbe yewo agble nyi he gbɔgbɔm. Nenye be yewodze mɔ yina ɖe agble ko wova tso yewo le mɔ dzia, efia be yewo tɔ ɖewo tɔe nye ma. Susu ma ta yewole avi dzi be woadze agbagba anya aƒea na yewo be yewo hã yewoƒe agbewo nanɔ dedie ɣesiaɣi. Akpe míaƒe nukpɔlawo ye nye míaƒe amuganutome nyadzɔdzɔ ɖeka yi ke eɖo mía gbɔ. Mesi ɖe afia yɔm be tsie dzɔm Happy Dara. Metsotso ge be Emmanuel ku ɖeka nava ayi edzi na mi. Dɔdɔ nenyo etsɔ mía ado go. Akpɔ míaƒe nukpɔlawo medo wetrɔ bɔkɔ na mi be Avenɔ TV ƒe enukpɔmɔ dzi. Ke yia de be míaƒe asime nyadzɔdzɔ ɖeka eve yiwo ke neke asinye le egbetɔ mea, woawo hã woaɖo emia gbɔ. Ke le tanyawo ƒe akpa dzia, NIA dɔwɔƒea wode dzesie be ame yiwo ke ƒe xexlẽme anye 400 sɔŋ ƒe Ghana cardwoa, wokpɔtɔ li ke womeva exɔ wo haɖe o. Ke le go bubu me, eme kɔ be BET dɔwɔƒea wode dzesie be le ƒe ene yiwo ke ene va yi mea, ega yi ke yewoxe ne dziɖuɖua abe adzɔga enea, anye Ghana cedi 400 alo miliɔn Ghana cedi 450 sɔ yi ke nenye 450 million Ghana cedis ye nye ga yi ke yewoxe ne dziɖuɖua abe adzɔga ene. Míaƒe nukpɔlawo ya kple bubue maʋuʋu le míaƒe asimenyadzɔdzɔ me yi ke wòaɖo mia gbɔ. Míaƒe nukpɔlawo ne mege ɖe nyadzɔdzɔ gbãtɔ me na mi kpata ne miaƒe ŋku anɔ edzia, le ƒe 2028 mea, dziɖuɖua de ɖoɖo aɖe tome yi ke wode dzesie be woawɔ agbalẽvi yi ke nenye card ɖe yi ke woda ŋkɔ ɖe edzi be Ghana card alo ECOWAS card ye nye agbalẽ ɖe yi ke dziɖuɖua de tome be dumeviwo katã woawɔ ame yiwo ke xɔ tso eƒe 50 kɔ yia, wo dometɔ ɖe sia ɖe akpɔ gbɔ be yekpɔ gome le nenem ƒe agbalẽvia yi ke ko nenye Ghana card ya wɔwɔ me le edukɔ me. Ke le dziɖuɖua ƒe nyanua wode dzesie be le yi me ke yewode ɖoɖo ya tome le ƒe 2028 me eva yia, yewote nu ekpɔ alo ame yiwo ke kpɔ gome le agbalẽvia wɔwɔ ƒe Ewɔnawo me woƒe xexlẽme anye 14.4 million people alo ame xexlẽme miliɔn 74.8 sɔŋ woawoe nye ame ɖe yiwo ke nekpɔ gome le nenem ƒe Ghana card wɔwɔ yame le dukɔ me. Ke ne miaɖo ŋku dzia, le Ghana dukɔ me godoa, dumeviwo ƒe xexlẽme nye miliɔn 30.1 sɔŋ. Ke nyadzɔdzɔ de dzesie be le ame miliɔn 30.1 mawo dome le Ghana dukɔ me godoa, ame yiwo ke nete ŋu kpɔ gome le Ghana card ya ƒe wɔwɔ mea, wonye ame miliɔn 6.3. Woawoe nye ame aɖe yiwo ke nete ŋu xɔ woƒe Ghana cardwo le ewɔwɔ vɔ megbe. Ke wode dzesie be ame yiwo ke ƒe xexlẽme hã anɔ abe miliɔn 2.5 mawoa, woawoe nye ame aɖe yiwo ke susɔ yi ke woƒe asi mekpɔ esu nenem ƒe Ghana card ya le dukɔ me. Ke wode dzesie be woanye ame aɖe yiwo ke woadze agbagba yi ke woage ɖe teƒe yiwo katã ko Ghana card wɔƒe yawo la, woaxɔ woƒe Ghana cardwo. Ke ku ɖe wɔna yawo nua, dumevi geɖewo de dzesie be le eme ke yewoƒe asi mete ŋu su yewoƒe Ghana cardwo oa, ye wɔe be ŋkɔ gbugbɔ ŋlɔ ne yewoƒe SIM card ƒe wɔna yiwo ke ne eva yi edzi le dukɔ mea, yewomete ŋu kpɔ gome le nenem ƒe wɔna yawo me, yi ke wɔe be dziɖuɖua alo dɔnunɔƒe yi ke ko nekpɔ míaƒe kaƒoƒo ƒe wɔnawo dzia, wote ŋu va ɖo asi yewoƒe SIM cardwo dzi le dukɔ me. Ke ku ɖe enyea nu, ame yi ke ko nenye agbalẽdzigla ne NIA dɔwɔƒe, aƒetɔ Kenneth Adziman Atafua eɖi ɖe ego be ame xexlẽme 400 sɔŋua, 400,000 sɔŋua, woƒe Ghana cardwo li fia yi ke wo dometɔ aɖeke eme do mo ɖa be yewoava xɔ nenem ƒe Ghana card yawo. Ke le yewoƒe dɔwɔnawo mea, dziɖuɖua ete ŋu ɖo Ghana card wɔƒe ya ɖe nuto sue 269 yi ke ne le dukɔ me godoa, card ya wɔƒewo katã wole nuto yawo katã me. Nenema ke woawo nye nuto suewo, ke nuto gã yiwo ke nenye míaƒe regions woa, wome 90 katã dɔwɔƒea ƒe tanɔƒe gãwo le nutomewo katã me yi ke wode dzesie be dumevi ɖe sia ɖe yi ke ne wo Ghana card hafi emete nu exɔe oa, woadze agbagba yi ke wòage ɖe akpa me yi ke wòaxɔ eƒe Ghana card hena ezaza le woƒe dɔwɔnawo me. Akpe miaƒe nukpɔlawo nenye be míeɖe zɔ ge ɖe nyadzɔdzɔ bubu dzi ne mi kpata. Ne miaƒe ŋku anɔ edzi ale dzinu etɔ yi ke neva yi ƒe enuwuwu yi ke nenye dzinua ƒe ŋkeke 31 gbe le ƒe 2023 me, ne miaƒe ŋku anɔ edzia, dziɖuɖua le eme ke ko wode ɖoɖowo tome kple susu be yewoƒe eganyawo le dukɔ me anye nane yi ke anɔ afɔ ve dzi, ke yewoate ŋu akpɔ egalɔdodo tso IMF egadzraɖoƒe agboa. Wode adzɔga alo wode adzɔga ɖe dɔwɔna geɖewo dzi le dukɔ me yi ke le sewɔƒea me. Woyi ɖe sewɔƒea me ye wova ɖe eme be bet yi ke ko nenye nane yi ke dumeviwo hã wodana le dukɔ ya mea, woada adzɔga ɖe nenem ƒe bet ƒe wɔna ya dzi, ke wokɔ enye ya yi ɖe sewɔƒea me yi ke wova ewɔe wòzu ese le ewɔna ma me. Ke ɖoɖo ya wodi etome le ƒe 2022 yi ke neva yi me hafi mete ŋu ewɔ dɔ. Ke le ƒe 2023 ya me le dzinotɔ ƒe nuwuwua, wokɔ enye yawo katã yi ɖe sewɔƒea me yi ke wova ede wɔna ya tome yi ke wòva zu ese. Ke nye adzɔ de dzesie be le Shamlon ƒe ŋkeke gbãtɔ yi ke neva yi, ke nenye memli ɖe yi ke neva yi gbea, yewo de dzesie be nenem ƒe adzɔga xexe ɖe bet dzi ƒe wɔna yawoa, wòadze egɔme le dukɔ me. Ke ku ɖe wɔna yawo nua, ame yi ke ko nenye agbalẽ dzigla na dɔwɔƒe yi ke ko nenye Ghana Association of Sports Betting Operators, habɔbɔ mawo nye ame aɖe yiwo ke ko neléa ŋku ɖe míaƒe abodada, lãmesẽfefe kple bet ƒe wɔna yawoa, aƒetɔ yi ke ne ekpɔ woƒe wɔna mawo dzi yi ke nenye Dr. Kweku, ye nye ame aɖe yi ke ne do va eɖi ɖe ego be le yewoƒe dɔwɔnawo me le ƒe 4 yiwo ke neva yi tso ƒe 2018 me va de asi ne ƒe 2023 ya mea, ega yi ke nenye adzɔga yewoƒe dɔwɔƒea exe ne Ghana dziɖuɖua ye nye 450 million Ghana cedis ye nye ega yi ke dzi yewo te ŋu exe abe adzɔga ne Ghana dziɖuɖua le yewoƒe dɔwɔnawo me. Ke wode dzesie be le bet ƒe wɔnawo me le xexea me egodoa, adzɔga yi ke ko wote ŋu exe le xexea me egodoe nye biliɔn 100 yi ke nenye gbetaga dɔla biliɔn 100 ye nye ega yi ke abodada ƒe wɔnawo te ŋu ehe. Le Bet ƒe ewɔnawo me yi ke ewɔe be ewɔe Bet ƒe dada ƒe wɔna yawo awɔe be dukɔ geɖewo te ŋu le egome kpɔ alo wole ŋgɔyiyi kpɔm le asitsatsa ƒe ewɔna ewo me le dukɔ me ko. Míaƒe nukpɔlawo Bet dɔwɔƒe alo ame yiwo ke katã ko le habɔbɔ yi ke nenye Ghana Association of Sports Betting Operators woƒe habɔbɔa me wole koko ƒom ne dziɖuɖua be ale yi ke ko wodi tome be ame sia ame ke ada bet eye wòaɖu axe adzɔga ɖe eƒe bet ma dzia yi ke wode dzesi be memli ɖe yi ke neva yi gbe nenem ƒe ɖoɖo ma adze gɔme le dukɔ me wole kuku ƒom ne dziɖuɖua be wòalé nuku ɖe nu na yewo kple susu be womate ŋu alo womagatso nenem ƒe ese akɔkɔ eku ekɔ na yewo. Míaƒe nukpɔlawo le go bubu me míaɖe zɔ kpata ke ne míaƒe ŋkua nɔ edzi aku ɖe Ghana dukɔ ƒe ega ƒe enyawo nu kokoko le eme ke asitɔtrɔwo le vavam kple susu be dziɖuɖua woate ŋu kpɔ mɔnukpɔkpɔ yi ke woage ɖe IMF hena gbetaga biliɔn etɔ̃ dodo le IMF gbɔ va eyia ne míaƒe ŋkua nɔ edzia wode ɖoɖo tome geɖe kple susu be yewoaɖo asi ame yiwo ke ko ne ewɔ dɔ ne dziɖuɖu ya kpɔ yi ke woxɔ dzudzɔ woƒe ega ɖewo dzi yi ke yewoate ŋu azã akpa ɖewo akɔkɔ exe efa ɖewo le dukɔ me yi ke awɔe be dukɔ ƒe eganyawoa woate ŋu anɔ afɔ eve dzi le dukɔ ya me. Ke wɔna ya nye nane yi ke neva he masɔmasɔ gã aɖe eve dukɔ me yi ke ame geɖewo eƒo nu ku ɖe nenem ƒe ewɔna eya nu. Ke le esewɔƒea mea, enya ɖeka eve aɖewo gava do gbe le sewɔƒea me yi ke wòva hiã be sewɔƒemeyila ne Tamale South nutoa bubutɔ Haruna Iddrisu la va nɔ egbebiabia aɖe wɔm ku ɖe ega yi ke ko dziɖuɖua ete ŋu alo fe yi ke dziɖuɖua ete ŋu ɖu le ame yiwo ke ƒe ega le dziɖuɖua ŋu abe ame yiwo ke nenye dzidzɔxɔlawo le dukɔ ya mea bubutɔ Haruna Iddrisu te ŋu va le nenem ƒe biabia ya wɔm le sewɔƒea me yi ke wòhiã be dukɔ dɔnunɔla yi ke ko nekpɔa dukɔ ƒe egakevi ƒe enyawo dzi bubutɔ Ken Ofori-Atta wòaɖo enya ma nua ame yi ke nenye Dr. Mohammed Adam Anim Enim yenye ame aɖe yi ke hã nenye ame yi ke ne le dziɖuɖua ƒe dɔwɔƒe yi ke ko nekpɔa ga ƒe enyawo dzia yenye ame aɖe yi ke neva eɖo nenem ƒe enya nu ɖe bubutɔ Ken Ofori-Atta nu ke le eƒe enyanuɖoɖo ya mea de dzesie be ega yi ke ko nenye fe yi ke ne le dziɖuɖua ŋuti tso ame yiwo ke ko ne xɔ dzidzɔ ƒe ewɔnawo mea yenye Ghana cedi biliɔn 2 tɔtɔdzesi 70 yenye ega yi ke yewo de dzesie be va de asi ne edzinu etɔa ƒe enuwuwua egame nye ga yi ke ne le dziɖuɖua ŋu ku ɖe ame yiwo ke ne exɔ dzidzɔ le Ghana dukɔme ƒe ega ƒe enyawo nu yi ke yewo ɖe ɖe ego ke le wɔna yawo katã mea bubutɔ Dr. Adam yenye ame aɖe ke ɖi ɖe ego be le yewoƒe edɔwɔnawo mea yewo de dzesie be ega yi ke ƒe home nenye 2.67 billion Ghana cedis a yenye ega yi ke yewo xe ne ame yiwo ke ko ne xɔ dzidzɔ le dukɔ me le ƒe akpe 2022 yi ke ene eva yi ke wogade dzesie be tso dzinu egbãtɔ ba de asi ne dzinu etɔ̃ yi ke ne va yi le ƒe akpe 2023 ya mea yewo te ŋu xe ega yi ke ƒe home nenye 2.26 billion Ghana cedis ye nye ega yi ke hã yewo ga exe le yewoƒe efewo nu ke ega yi ke ko ne kpɔtɔ gale dziɖuɖua nu efia ku ɖe dzudzɔxɔlawo ƒe wɔnawo nua ye nye 2.63 billion Ghana cedis ye nye ega yi ke egakpɔtɔ nye efe le dziɖuɖua nu yi ke wòaxe ko eŋu avo le nenem ƒe ega yawo ƒe akpa dzi le dukɔ me. Akpɔ míaƒe nukpɔlawo hafi míadzo le míaƒe asime nyadzɔdzɔwo edzia míalé nuku ɖe míaƒe gagbagba ƒe wɔna nu ke ɖo ŋku edzi be le Bank of Ghana ƒe nuléɖeanyiwo le egbe ƒe enukekea me nenye be ekɔ dɔla ɖeka naxɔ cedi 4 ƒe 88 ne ekɔ cedi 81 naxɔ dɔla ɖeka ne ekɔ pound ɖeka naxɔ cedi 53 ƒe 86 ne ekɔ cedi 53 ƒe 88 naxɔ pound ɖeka ne ekɔ euro ɖeka naxɔ cedi 81 ƒe 85 ne ekɔ cedi 81 ƒe 86 naxɔ euro ɖeka ke nenye be ekɔ naira akpe ɖeka naxɔ cedi 68 ƒe 55 ne ekɔ cedi 68 ƒe 64 naxɔ naira akpe ɖeka ne ekɔ CFA kotoku ɖeka naxɔ cedi 40 ƒe 45 ne ekɔ cedi 40 ƒe 46 naxɔ CFA kotoku ɖeka ke ne mitrɔ ɖe Forex Bureau ƒe wɔnawo nua. Nenye be ekɔ dɔla ɖeka naxɔ sidi 11 ƒe sɔ 50, ne kɔ sidi 11 ƒe sɔ 40 naxɔ dɔla ɖeka, ne kɔ euro ɖeka, ne kɔ pound ɖeka naxɔ sidi 40 ƒe sɔ 60, ne kɔ sidi 50 ƒe sɔ 30 naxɔ euro ɖeka. Ke ne kɔ naira 1000 naxɔ sidi 69 89 ƒe sɔ 89, ne kɔ sidi 70 naxɔ naira 1000. Ke ne be ekɔ franc CFA alo le kɔ CFA kotoku ɖeka naxɔ sidi 80, nenema ke ne kɔ sidi 80 ƒe sɔ 89 naxɔ CFA kotoku ɖeka. Ko míaƒe nukpɔlawo, míaƒe gagbagba ƒe wɔnawo dzi mase wotrɔ ƒe asimenyadzɔdzɔ ɖeka eve yiwo ke ne ka asinye ɖo na mi. Ke minu míagbɔ míaxɔ dometsotso vi nenye be mítrɔ gbɔa míage ɖe míaƒe gbeta nyadzɔdzɔ ɖeka eve yiwo ke ne ke asinye dzi na mi. Akpe míaƒe nukpɔlawo megadowoe zɔ na mi ake. Ke ne nye be míege ɖe gbetatɔ me, mía aʋu ayi ɖe South Africa dukɔ me, ke wɔnamadamedzi ɖe yi edzi le South Africa me, South Africa dukɔ me yi ke wɔe be dumevi 70 ɖewo ƒe agbe edɔ tsi wɔnama me. Ke le ma megbea míava ge ɖe Togo dukɔ me alé nuku ɖe nu ɖeka eve aɖewo nu hã le Togo dukɔ me. Akpe míaƒe nukpɔlawo ne míege ɖe me kpata le South Africa dukɔ me, eme kɔ be gas yi ke ne nye nitrate oxide gas le South Africa dukɔ me ƒe akpa yi ke ne nye Boksburg yi ke le Johannesburg ƒe ɣedzeƒe kpadzia, eme kɔ be nenem ƒe gas ya eva leak yi ke to eƒe dodoe me yi ke ame geɖewo mete ŋu kpɔ nenem ƒe wɔna ya de dzesi o. Ne miaƒe ŋkua nɔ dzia alo gas ƒe wɔnawo ya nenye be ele dodom te teƒe ɖea, ŋku mete ŋu kpɔna nenem ƒe gas ya o. Ke le wɔna ya mea, dzumevi aɖe yiwo ke ko ne te ɖe nenem ƒe eteƒe ya, wova egbɔ nenem ƒe gas ya ɖe woƒe lãme ke eva wɔe be wo dome ame 70 sɔŋ woƒe agbedɔtsi wɔna ya me. Ke nyadzɔdzɔ de dzesi be le ame 70 yawo domea, nyɔnuwo kple ɖeviwo le wo me hafi woƒe agbe te ŋu edɔtsi nenem ƒe gas gbɔgbɔ ɖe dɔme ya me yi ke eva ewɔe be dzumevi 70 yawo ƒe agbea va ati me le South Africa dukɔ me. Akpe ke nenye be míetrɔ ɖe akpa bubua, míaɖe zɔ yi ke míage ɖe Togo dukɔ me. Ke le Togo dukɔ ƒe agbledede ƒe wɔnawo me ku ɖe cotton alo coton ƒe wɔnawo nu le Togo dukɔ me. Eme kɔ be le Togo dukɔ ƒe coton gbledede ƒe wɔnawo me le ƒe 2022 kple ƒe 2023 ƒe agbledede ƒe wɔnawo mea, ale yi ke ko dukɔ alo Togo dukɔwo te ŋu kpɔa ŋgɔgbe yi le coton ƒe alo cotton ƒe agbledede ƒe wɔna yawo mea, ƒe 2022 kple ƒe 2023 ƒe agbledede ƒe ɣeyiɣi ke ne va eyia, wode dzesi be viɖe alo ŋgɔyiyi ke yewo kpɔna megava eyi dzi abe ale yi ke woyina etsã o. Míaƒe enukpɔlawo le nu lé ɖe anyiwo nu le nyadzɔdzɔ ma wode dzesi be le ƒe 2022 kple ƒe 2023 ƒe agbledede ƒe ɣeyiɣi le cotton alo coton ƒe wɔnawo me, Togo dukɔwo ede agble alo wokpɔ coton yi ke ƒe kpekpeme nye 46,548 yi ke nenye 46,449 tons ye nye cotton alo coton kpekpeme yi ke wote ŋu kpɔ le woƒe wɔnawo me. Ke wode dzesi be nenye be eye wolé nuku ɖe ƒe yiwo ke ne va yi ƒe coton ƒe agbledede nua, ɣeyiɣi ke ko yewo kpɔ tso me nye coton alo cotton kpekpeme 52,524 yi ke nenye 52,528 tons ye nye nane yi ke yewo kpɔ le ƒe yiwo ke ne va yi me. Ke nenye be wodzidzi nu yawo katã wo me ɖe alɔfa dzia, wova de dzesi be ƒe 2022 kple ƒe 2023 ƒe cotton gbledede ƒe wɔnawoa, yewo va kpɔ ŋeŋe ɖe me alo ɖiɖi yi ke va edzi yi ke alo nenye be wokɔe ɖe alɔfa dzia, ŋgɔmayimayi va va mama ɖe alɔfa dzia, 81 sɔŋ le yewoƒe cotton ƒe agbledede ƒe enyawo me. Ye nye nyadzɔdzɔ yi ke Edɔwɔƒe yi ke nenye National Federation of Cotton Producers Group le Togo dukɔ mea, wo eɖeɖe go le eme ke woyɔ etakpekpe aɖe yi ke woƒo nu na ame yiwo katã kpɔa cotton gbledede ƒe wɔna wo dzi. Nenema ke habɔbɔa wo katã wonɔ anyi ke wolé ŋku ɖe eƒe nuwuwu ƒe wɔnawo nu le cotton gbledede ƒe wɔnawo me. Ke wɔna ya eva edzi le Kara nutoa me yi ke ne le Togo dukɔ ƒe dziehe ƒe akpa dzi. Yo míaƒe nukpɔlawo eya woe nye nyadzɔdzɔ ɖeka ve yiwo ke ne ke asi nye tso gbeta dukɔ me yi ke meɖe ekɔkɔ eda ɖe emia gbɔ. Ke mi nɔ mía gbɔ míagaxɔ dometsotsi vi aɖe nye be mítrɔ gbɔ míaƒe modzakaɖeɖe nya ɖeka yi ke ne le asi nye le wotrɔe hã tɔ me maɖi akɔkɔ da ɖe mia gbɔ. Akpe míaƒe nukpɔlawo miawoe gatrɔ gbɔ akeke le míaƒe modzakaɖeɖe ƒe nyame le wotrɔ ƒe akpa dzia. Biabia nye be ame kae nenye? Woe nye ame ka? Ne míaƒe ŋkua nɔ edzia, Yvonne Nelson ɖe agbalẽ aɖe ɖe go le dukɔ ya me le dzinu yi ke ko neva yi me yi ke wòda ŋkɔ ɖe edzi be I am not Yvonne Nelson. Menye yie nye Yvonne Nelson o. Ke le wɔna ya mea, nya ɖeka eve aɖewo edo gbe le agbalẽ ya me yi ke agbalẽa be axa aɖe de dzesi ye be Yvonne Nelson nɔ gblɔ be Sarkodie yi ke ko nenye Ghana hadzila xoŋkɔwo dometɔ ɖeka. Enye ame aɖe yi ke ne do fu ne yi kpɔ hafi wòte nu bia tso ye si be yeyi ne eɖe nenem ƒe efu ya elabe yemele agbesɔsɔ yi ke woayɔ yi be papa le ɣeyiɣi ma me o elabe ye dzilawo gbɔ ye hã yele ta yemele agbesɔsɔ be yeazu papa le ɣeyiɣi ma me o. Ke li me ke ko agbalẽa do yi ke dumevi geɖewo woƒle agbalẽa yi ke agbalẽa me ƒe enyawoa, vevietɔ Sarkodie ƒe akpa dzia, enye nane yi ke ene etro le ya ƒe alawo dzi ʋuu ame geɖewo woƒo nu ku ɖe wɔna ya nu. Ke le eme ke ko agbalẽ ya doa, Sarkodie ŋutɔ hã li ʋuu yi ke wòva do. Ke le eme ke wòdzi be yeaɖo enya nu ne Yvonne Nelson a, edze agbagba yi ke wòtrɔe ɖe ehagbe me yi ke wòda ŋkɔ ɖe eƒe ehagbe ya dzi be Try Me. Ye le eƒe hagbe ya mea, egblɔ nya geɖewo ku ɖe woa kple Yvonne Nelson ƒe ezɔzɔ ƒe enyawo nu. Yi ke ame geɖewo le eme ke wòdo va ɖe hagbe ya ɖe goa, ame geɖewo tso afɔkpo eƒe hagbe ya be ao, menye be nɔnɔme ya me alo ale yi ke wòɖo enya ya nua, menye nenema wòhiã be wòaɖo enya ya nu na Yvonne Nelson o. Ke aƒetɔ yi ke hã woɖe ŋkɔ nɛ be Edem Mensah tso tɔme ya hã anye ame aɖe yi ke ko le eyime ke wòkpɔ eɖokui le 3FM ƒe showbiz ƒe wɔnawo dzia. Le eyime ke wonɔ dzeɖoɖo wɔm yi ke Sarkodie kple Yvonne Nelson ƒe enya va ege ɖe emea, ede dzesie be ao. Ale yi ke Sarkodie tso yi ke wòva ɖo enya ya nu na Yvonne Nelson to ehadzidzia mea, ao, medze agbagba o. Menye nenemae wòdze be wòawɔe nye ma o. Ekpɔ alo eda ƒu le eƒe nyanuɖoɖo me na Yvonne Nelson. Le aƒetɔvia ƒe nyanɔ de dzesie be ehiã eye wòle eteƒe be Sarkodie ate ŋu ado ava ɖo enyanyanu ne Yvonne Nelson. Gake ale yi ke wòwɔe kɔ va de ehadzidzi me alo eƒe rap ƒe wɔnawo me yi ke wòkɔ eɖo enyanyanu ne Yvonne Nelson-a, medze agbagba kura o. Le aƒetɔvia ƒe nyanɔ de dzesie be wɔna ya katã ate ŋu aƒo ɖi Sarkodie hã ŋutɔ ƒe enukɔ le ame yiwo katã ko enye eyomedzelawo le eƒe hadzidzi ƒe ewɔnawo mea. Ale yi ke ko woa kple Yvonne Nelson ƒe nya ya wole yiyim kple ale yi ke wòva ɖo nya nu na Yvonne Nelson a, anye nane yi ke ate ŋu aƒo ɖi eƒe enukɔ le amehawo ƒe ŋkume. Yo akpe míaƒe nukpɔlawo eye makɔkɔ wu míaƒe wotrɔ enyadzɔdzɔ yi ke ne eka mía si le Avɔnɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi le egbe hã etɔ me enu na mi. Ke nya mi ke eno mía gbɔ he ve na mi tso míaƒe asime nyadzɔdzɔ kple gbeta nyadzɔdzɔ va wu enu ɖe míaƒe lãmesẽ alo modzakaɖeɖe ƒe enyawo edzi na mía. Ŋkɔnye nye Emmanuel Kuɖeka. Mino mía gbɔ míaƒe wɔna mamlɛwoa woagaɖo mía gbɔ. Agoo na ʋedukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese Loyalty Raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi hee. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nèse hee. Ɖaka siawo yɔ kple nu vava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nu vavawo abe telawo ƒe mashiniwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, dryawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã. Mobile phonewo medo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vava siawoa, ne ga mele asiwòa, mate ŋu aƒli o hee. Ke Fiɖa Vivisese Loyalty Raffle be yeana wò mɔnukpɔkpɔ yi ke nàtso 1 cedi alo gadze ɖeka pɛ ko nàtsɔ ɖu nu vava siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vava kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne eɖui ɖa ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option 1. Ne etsoe vɔ nàgaɖo yi hã ɖa. Ko ne eɖui ɖa vɔ kɔ ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vava siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖui ɖa. Kɔ evɔ he fifia emɔ ʋu azɔ. Wo message na ge wò abe le yi ke ko ne be yeaɖe ga message va na fi ne approve nɛ nea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ he megagbe tem ɖe edzi na wò ake be 1 Ghana cedi alo gadze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vava yawoe. Gake ne nyee nye wɔ, made wɔ wu 1 cedi elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vava yiwo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖa me hã ate nu dam ne be yeade ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afi ɖa gbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔ ɖeɖe li faa. Megagbe tem ɖe edzi na wò ake be 1 cedi alo gadze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔasi yiwo. Ŋkee ganyɔwo xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwo ɖe wɔna ya me. Ke le afi ɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ be wo dometɔ ka mee nu vava xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ míhe ge ve TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋuti o. Ta dzagba nàƒo ɖokuiwo ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo no. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle.